Malik digagalkan. Kenapa? Karena ada aturannya saja, ada social distancing. Palèng bânnya' pangajiân mon è masa Covid, 20 orèng. Habis gagal semua. Saya telepon Kè Musleh. Kè Musleh ini pergi dulu. Dâremma? Dâremma, Cak? Yâ, yâ, Cak, Kè Musleh ini dulu. Gagal, gagal, tapi pangajiân gagal, ta' bisa lah. Orèng dinna' ghâbây nèng 20 orèng, pangajiân apa mon nèng 20 orèng? Ada social distancing, jaga jarak. Orèng soro maskeran kabbhi. Kira-kira berapa abit ya, Kak? Nggak tahu jadi. Muslim aja sedikit. Mon sampai 3 tahun dâ' remma, Pak. Dâ' onjhângan ini. Iyâ, kagak ngembi' bân berdoa. Malah pada dâ' onjhângan. Makkè kafel Yasin sudah dagang bakso. Malah tadâ' order polè. Aduh, lah. Memberikan kekayaan apa yang kau minta, Dek? Jangankan cuma rumah berlantai satu, lantai tiga, Dek. Demi Allah, aku bangunkan. Lift, Dek, dan di belakangnya ada kolam renang. Dinci' RT, Dek. Bâk, ini ghâbâyyaghi nèka kolam renang, ta' nèng budi. Iyâ, Dek, bungko bâlâ. Agar kamu tidak lagi jauh-jauh mandi ke sungai. Akan saya lengkapi garasi-garasi mobil, Dek. Fortuner, Pajero, Rubicon, Land Cruiser, Ferrari akan saya hadirkan untuk kamu, Dek, untuk kamu. Mèsem sè binè'. Bilâ jika? Nyaot lagi, "Iyâ, ta' tao bilâ." Terima kasih. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi Kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Sè katoro sehat, malah terkadang sè dâteng sakit. Kita bekerja, usaha, berbisnis, bertani. Yang kita harapkan tentu untung, hasil, dan laba. Tapi dalam kenyataan hidup, terkadang jhân bhâjâng lako, malah jhân lagi otang. Artinya apa? Al-insan bit tafkir, wallahu bit takdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kobâsana Allah. Oleh karena itu, hidup tidak hanya bisa mengandalkan cerdas. Hidup tidak hanya bisa mengandalkan bhâjângnga lako. "Wa iyyastaghisu fastaghasu fastajaba lakum." Maka seluruh ikhtiar dan usaha kita harus dibarengi dengan doa-doa kepada Allah agar apa yang kita hajatkan akan betul-betul diijabah dan dikabul oleh Allah Subhanahu. Oleh karena itu, salah satu di antaranya doa, salah satu di antaranya èngghi ka'dinto menjawab salam. Maka semua yang hadir, nyaman juga. Semua yang hadir, sè serrep rejhekkè moghâ-moghâ paghâmpang bân Allah. Yang sakit mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah. Yang punya hajat ke Mekah Madinah mudah-mudahan malam ini dimakbul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-Qail fi kitabihil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para habaib, para masyayikh, akhussu bidzikri hadratal kiram Habib Husain Al-Baqir, Alawi Baqir, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mohon maaf, afwan Habib. Ada para masyayikh, para kiai, yang barangkali malam ini tidak sampai sempat kami bacakan satu persatu. Tanpa mengurangi takzim kami kepada semuanya, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Sahibul Hajah Haji Samsul beserta keluarga yang tentu malam ini cukup berbahagia. Maaf ya, bân sebut nangko. Karena kau tak beri catatan sekali. Siapa oleh kemudian itu tak ada, tak bisa. Ada mungkin pejabat pemerintah dari kepala desa beserta perangkatèpon sè bhâdhân kaulâ hormatin. Hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah malam ini dipertemukan. Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa hadir, seneng kaulâ. Ini jadwal pertama. Kemudian jadwal kedua nèka Pakamban marèna, pondok pesantren. Makana kaulâ kala' kadhâ' kantun nyo'on sapora sè rajâ. Oleh karena jadwalnya memang nèka malam terakhir. Jadi kaulâ dimulai dari kemarin di Mempawah, di Pontianak. 2 hari saya di Pontianak, ta' langsung Palembang, tapi abiluk nèkong ka Madhurâ kaulâ selama 5 hari. Kaulâ adina pesantren ampon 6 hari. Kaulâ adina lembaga pendidikan kaulâ di Bondowoso ampon 6 hari. Sè cè' nèserra kaulâ adina ma' nyaèna 9 hari. Dia hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap malam. Baru saja dia WA saya, "Ma' Nyaè, Kak, posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu, kok, Sultan." Kita, Tuan. Oleh karena itu, mohon maaf yang tiada batas, karena ini nuansanya masih sedikit keluar dari bulan Syawal. Maka secara pribadi Al-Fakir Abdul Malik Sanusi mengucapkan minal aidin wal faizin wal makbulin wa antum bi khair kullu am. Sapora'aghi kaulâ èngghi. Boleh minta sapora ka panjhennengngan, nyo'on sapora sè rajâ. Karena selama tellas sampai mangkèn kaulâ ta' sempat main ka compo' empèyan, sapora sè rajâ. Kaulâ ta' dhântè'an main cedhak sènteran ka bengko. Padahal kaulâ segghut ka Madhurâ. Tapi tidak ada masalah. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Tidak ada dari dua orang Islam yang mereka saling bertemu, apalagi mereka saling bersalam-salaman, kecuali Allah akan mengampuni keduanya sebelum dia harus berpencar dari majlis di mana dia bertemu. Dhâddhi, arepna para rabu sadhâjâ, kaulâ sareng panjhennengngan, moghâ-moghâ dhusa padâ-padâ èsapora sareng Allah. Amin ya rabbal. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, berbicara persoalan salah, khilaf, dan dosa, tidak ada manusia yang lepas dari kesalahan. Dalam konsep agama, hanya Rasulullah yang maksum. Sè ta' andi' dhusa nèka ghun pèra' Kanjeng Nabi. Mènabi selain Kanjeng Nabi, jangan bilang tidak punya dosa. Indikasinya, selama manusia itu sadar akan warna uang, jangan bilang tidak punya dosa. Ghi' tao ka 50, 100. Apalagi ghi' tao ka 1 juta, jhâ' ngoca' ta' andi' dhusa. Apalagi masih sadar akan kecantikan seorang perempuan. Ghi' paham lah. Ngajhi Quran setengah jam, nyapcap air mata. Ketika ditanya, "Arapa ma' nangis?" Katon dulu. Tapi mon ngabâs iyâ, mandi è songay, 4 jam mandhâli. Lah, jangan bilang tidak punya dosa. Kecuali ada manusia yang tidak lagi sadar akan warna uang. Èontallaghi samilyar, 2 milyar, mè' pernah ètarèma bân èlènga, kan. Ada perempuan cantik, mereka sudah tidak lagi memahami itu. Mungkin orèng la ta' andi' dhusa. Kenapa? Gila berarti orèng ini. Karena orang gila, beban taklifnya dicabut oleh Allah. Tapi mon ngoca' bâ'-abâ' ghi' sadar akan itu, jangan bilang tidak punya dosa. Ngghi napa bhunten? Oleh karena itu, manusia yang terbaik bukan manusia yang tidak pernah punya salah. Dalam Quran dinyatakan, "Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah wastaghfaru lidzunubihim." Orang yang bagus ketika mereka fahisyah, melakukan kejelekan, atau mereka melakukan kezaliman terhadap dirinya sendiri, sadar akan kesalahannya. Dhâddhi, mon la andi' dhusa, sadar akan kesalahannya, segera istighfar dan kembali kepada jalan Allah. Ini yang terbaik. Dhâddhi, manossa sè bhâghus bânnè manossa sè ta' andi' dhusa, Pak. Sapa orèng sè ta' andi' sala? Lakè ka binè mestè andi' sala, apa polè binè ka lakè. Ustad ka morèd pasti punya salah, kèyaè ka santrè suatu saat pernah punya khilaf, apa polè santrè ka kèyaè. Mattowa ka manto mestè andi' sala, apalagi menantu terhadap mertua. Jhâ' kabânnya'an manto rè sopan mon teppa'na lamaran. Bu, mon ghi' lamaran, masalahna. Songko' la mapan, dhu ghi' setrika. Dhu ghi' ngacoco'an parao, maksudnya. Èsèrongakan mon ghi' anyar, ghi' lamaran. Udah banyak variasi makanan, hanya memainkan tiga jari. Tello ghârighi'. Ècodhek, ècodhek, garis bening satongko'. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' sakonè' pangakananna." Apa jawaban menantu? "Ta' langkong, kebiasaan itu, Abah." Sih, can tatangghâna. Tatangghâna ngoca', "Coro' capak menurun anak itu." Padahal kataro deh dia. Udah banyak variasi minuman. Ada teh, ada kopi. Ada Sprite, susu, bahkan ada minuman yang menyegarkan, larutan cap kaki tiga. Lengkap dengan Extra Joss dan Kratingdaeng. Tujuh variasi minuman, cè' ta' ènom, bân mattowa, bân manton. Sampè' mattowana ngoca', "Shaim, na', puasa." "Bhunten, ta' apasa." "Ya, mon ta' apasa ènom, Cong." Ènom. Nè sarembun wa' ngoco' mulai juga. Hanya menuangkan air Aqua. Air biasa, Pak. Èsèlèn ka gellâs, ta' sampè' possa' gellâs. Di hadapan mertua doa dinyaringkan. Ya, mungkin dhâddhi manto. Ngènom aèng, apa doanya? Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ngènom aèng. Khususan ila abaina wa ikhwanina minal anbiya. Sampè' tatangghâna ngoca', "Ya Allah, sèpa' mon dhâddhi mantona, Pak." Jhâ' wa' ngènom aèng, la ila hadratin Nabi Mustafa. Arè mon bherri' nasè' dhâggi' atahlil mantona, Pak. Ya, ini karakter awal. Tapi apakah betul bahwa tabiat seorang menantu seperti itu selamanya? Coba kita lihat, ketika perkawinan berlangsung. Sataon, 2 taon, 3 taon akabin. 5 taon la andi' ana', coba bayangkan ketika 6 tahun. Apa iya ketika dia makan tetap memainkan tiga jari? Bâsa-bâsaghi, mulai 6 tahun. Mulai dengan cakar-cakar harimau. Lèma ghârighi' mulai dimainkan. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, makin sering temen." Para' ta' mèlo tambâ'ân mattowana. 9 taon akabin, èlang ila hadratin Nabi Mustafa. Malah dhâng-kadhâng kopi mattowana èampongè ta' lèbât. Kecenderungan kesalahan ini akan banyak terjadi kepada manusia. Oleh karena manusia pasti bersalah, maka yang paling bagus adalah manusia faham terhadap apa yang bisa menghapus dosa. Ontong dalam Islam bânnya' sot-kosodhâ dhusa. Lah, jhâ' sakèng dhusana ta' bisa èkosot, wassalam, kita kencuntrung ka naraka kabbhi. Rajâ dhusa, tapè ghi' paham ka sot-kosodhâ dhusa, bhender. Salah satu di antaranya, apa sot-kosodhâ dhusa? "Ala innal hasanat yuzhibnas sayyi'at." Kabâlâ Muhammad ka ommaddhâ bâ'na jârèya, "Annal hasanat," sesungguhnya banyak amal-amal baik. Dalam tafsir dinyatakan, "Kas sholawatil khamsi," sholat sè lèma bâkto, "yuzhibnas sayyi'at," bisa menghapus dosa-dosa manusia. Rajâ dhusa, tapè ghi' pateng asolat, masih salang antem antara dhusa bân bhâjângan. Dhâddhi, mon ghi' endâ' asolat, bisa jadi ada banyak dosa yang dihapus oleh Allah Subhanahu. Salatu wassalamu alaik. Saya sebut daerah. Ya Imamal Mujahidin. Melengak rowa, jâgâ, Pak. Melebu-lebu nggak? Jâgâ ngala' wudu. Bânnè pas ngala' sepeda degenggengan ka bârâ' kadhâ'. Masih bâdâ yotek ghun kubis bânnè. Wortel toroy, ghenna' rè bân roy-toroy. Merongki. Jâgâ. Bangkitlah ketika ada itu. Kalau istrinya sedang tidur, nyatakan pada istrinya, "Dik, bangun, Dik, yuk bangun. Wallahi, dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. È dhunnya rèya bâ'na, Lè', tang binè, paghi' di akhirat, demi Allah, kamu yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Ayo bangun, Dik." Aghâliyâ sè binè, "Aku capek, Mas." "Loh, kok capek?" "Du kalè bân mereka, Mas. Rompal bâdân kok, Mas. Kau banting aku tadi malam." Èghelluk bân sè lakè', "Ya Allah, Lè'. Mon bâ'na pas ta' solat gara-gara engko', Lè'. Engko' andi' dhusa kèya ka Pangèran. Ayo bangun, Lè', bangun." Pas èpèkol ka jeddhing sini. Lacar-kacaran sih. "Mau kau bawa ke mana lagi aku, Mas? Ayo mandi bareng yuk kita sholat." Orèng binè' èpèkol, enga' kadhâl luar. Pak, kadhâng jeddhing sè binè' ngoca', "Mas, turunkan aku di sini." Pas mandeng ka lakèna, "Wallah, Mas, aku bangga punya suami kamu. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Mas." Nyapcak aèng mata sè binè'. "Kau laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuhku. Masih dulu, kau bimbing aku menuju surga Allah. Kau tuntun aku menuju ridhonya." Pas èkoto'è, "Berjanjilah malam ini, Mas." "Janji apa sih, Dik?" "Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." Sè rekep bân sè binè' itu, "Tolong, Mas." Rè-tarè gelem jeddhing. "Peluk aku malam ini karena Allah." Merè polè. Can sè binè' apa? Can solat, Kak? Enjâ', Lè'. Nutut, nutut, Lè', nutut. Aduh, tello kalè. Sè biyasa mon ta' merè sakalè, kok. Ketika kemudian takbir ngimamin, Allahu Akbar. Ècapo' tello kalè samalem. Allah. Pas enga' lajângan ta' nemmo angèn. Sami'allahu liman hamidah. Can mattowan, "Ya Allah, ma' kèra dhing-candhing ta' manto." Pas èpa', Pak. Ketika sholat itu yang bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Makè mattowana jâgâ-jâgâ, wa manto neng imam ila. Sè sossa mon andi' lakè, andi' manto ta' patè tao, Pak. Mattowan, "Imam Ijong," can mattowan, "Èngghi, Pak." Embane ting dhudhu. "Peloros, Pak, peloros." Ghi' buru imam ila ting dhudhu, peloros. Can emban, "Loros bân sapa, Na'?" Ya, dua orang sekali. Kita takbir lah, kok, karena manto. Mangkana sala takbir, manto. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can bân, "Ya Allah, ma' teppa' rèng Jepang tambah tuh." Pastilah sebagai manusia kita punya dosa. Gini, bener. Ayo, selain kita banyak dosa, yang kedua kemudian ayo sholat. Yang ketiga, perbanyak syukur kepada Allah. Orèng mon rajâ sokkor, insyaallah pateng ibadana ka Ghustè Allah. Dhâddhi orèng sè ta' andi' abhâjâng, ta' andi' ngalakonè parèntana Allah, itu adalah orang-orang yang kurang paham terhadap dirinya. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Quran. Kaulâ bân dhâddhi manossa kan la ontok, ma' kita sokkor. Anda makhluk yang terbaik. Makhluk Pangèran rè bânnya', Pak. Mestè sampèyan marè sholat angka' tanang, "Ya Allah, kaso'on abdhina Ghustè, ta' èbâdhi dhâreng-dhârengan." Terima kasih, ya Rob, abdhina ta' èbâdhi kadhâl. Kaso'on, "Ya Allah, abdhina ta' èpadhâddhi bèbèk, ta' èpadhâddhi sapè, ta' èpadhâddhi motak." Alhamdulillah. Elastisitas tubuhnya. Mon sakè' arangka' malolo. Mon kaddhâl nyalpang malolo, Pak. Empèyan elastis, asèla bisa. Ngonjur bisa, ajrukong empèyan bisa. Nongngep bisa. Aghentang bisa. Itu manusia. Coba jujur, empèyan pernah nganalè sapè? Asèla. Enjâ' mè' bâdâna ajâm, jur-monjur pakorokan, ya, bâdâ. Pèngkot, Pak. Empèyan elastis. Yang kedua, Anda punya kecerdasan. An-natiq, makhluk yang bisa bicara, manusia. Mangkana makè manossa nè'-kènè' diberi kepercayaan oleh Allah, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Yang menjadi khalifatullah fil ardi. Sè èpakon ngator alam, èbâghi ka manossa. Ta' èbâghi ka jhârân, walaupun fisiknya kuat. Makè la abâ' rèya. Jhârân ngoca', "Ya Allah, ma' èbâghi ka manossa." Wong dari sisi kecepatan lari, wallahi jhârân, dè'. Manossa lagi cepetan engko' dân jhârân. Dari sisi kekuatan memikul beban, jauh manossa kalah ka jhârân. Tapi jhârân ta' paham kalau manusia punya kecerdasan. Dengan kecerdasan otaknya, manusia mampu merangkai mesin. Manusia mampu merangkai mesin-mesin mobil yang kecepatan larinya diukur dengan kecepatan kuda. Maka terciptalah mobil yang bernama Mitsubishi Kuda. Ada yang berbentuk Pajero, enga' aku lagi ya. Ya Allah, kok bisa sih dia motor lagi? Ada yang berbentuk Xpander, ada yang berbentuk Toyota, Kijang, gesit seperti Kijang. Itu ciptaan manusia, Pak. Mangkana manusia, Pak, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah," dipilih. Mangkana kan manusia sè cerdas diberi otak. Sokkorè jârèya. Mon mellè cètak rè bârâmpa ka Pangèran? Coba bâgi, mon ta' pernah mikir, tadâ' sokkor. Dalam kepalamu itu ada otak. Otak itu ada memori. Empèyan coba mellè memori card HP yang Anda punya. Yang ratusan giga, ratusan ribu. Bisa menyimpan data. Oh, itu empèyan. Ayo download YouTube, empèyan mangkèn rekam ghulâ. Cekak, kan ada memorinya. Tapè ghânèka mon èangghuy malolo, setiap hari Anda mendownload, setiap hari rekam video-video, 3 bulan overload, HP itu lemot, memori penuh. Empèyan èberri' otak bhâlâ. Ta' osa 3 bulân, Pak. Ya, bâdâ sè omor 40 taon la. Ya, bâdâ sè omor 50 taon, kan? Kan berarti 50 taon otak èangghuy. Enjâ', ta' mot-lemmot. Enga' ghi' katarètan. Enga' ngohollaghi embu' sè la wafat, enga'. Kan hebat memorinya berarti. Jadi teknologi ini jauh, jauh lebih hebat ciptaan Allah, memori sè bâdâ è otak. Cuma sayang manusia tidak banyak bersyukur kepada Allah. Èberri' lèsan dia, magini-gini lèsan, berri' bibir dia, berri' gigi, èberri' jhilâ, ta' sokkor. Bibirmu adalah ketampananmu. Bibirmu adalah kecantikanmu, wahai wanita. Bayangkan kan mon lahir pas tadâ' bibir, coba pikir. Maghi empèyan sogha' kèng pas tadâ' bibir. Tambah enga' omplong jolo' dengan tukang. Kan èberri' bibir sè sokkor. Empèyan bisa aroko', kan tadâ' bibir, mon tadâ' bibir. Ya, padahal pèka gigi roko'. Dia ta' kèra ngabbhu. Sè orèng dhângngir bhâi la ta' patè nyaman roko'. Karena soro' neng tengnga ro abbhu. Ta' kèpo kèra. Mangkana, kaulâ bân empèyan mon èberri' bibir, syukuri, alhamdulillah. Èberri' jhilâ empèyan. Ayo. Yang bisa rasa, yang bisa, empèyan onèng ka jhâjhân kan karena jhilâ, Pak. Empèyan onèng ka rasa bakso kan karena lidah. Beda lo soto, beda lo sate, empèyan onèng ka kopi Kapal Api, kan karena jhilâ. Coba empèyan mellè bakso jhâ' sabâ' ka jhilâ. Coba, mara. Mon empèyan terro ngetes, la. Emmina sabâ' dâina. Bâdâ rassana, yâ. Berri' saos bân cap kecap bun-bunan. Terros ka pèng-kopèng berri' sambel, yâ. Selindingaghi, Pak. Pentol di bukit, yâ. Kowaèn, Pak, cerita. Berbentuk bakso, enggak? Enggak terasa. Mangkana lidahmu adalah kuasa Allah. Mangkana abâ' mon èberri' jhilâ bân Pangèran, ayo jangan banyak memfitnah orang. Empèyan mon èberri' lèsan, ayo jangan banyak ghibah, membicarakan kejelekan orang. Mulutmu ada pertanggungjawaban di hadapan Allah. Kèng maca sholawat, ta? Kèng berzikir, ta' èberri' lèsan. Makè teng-petteng padam listrik neng dinna' rèya sampè' ka propo ka tatanggo padam. Coba berri' minuman. Lidah tidak bisa dibohongi, karena hakikatnya lidah punya kecerdasan. Ya, ènom, Ka', mangkèn bhunten. Apa, Lè'? Ènom. Ghânyit ding kajila ta' Ghustè Allah, kopi, Lè'. Mangkèn bhunten. Kopi apa ini? Kapal Api. Ya, polè, Bu, ya Allah. Si cappuccino, ya. Cè' nemmo. Ya, polè ènom, ya Allah. Nyagas bagi ka kona kana. Ètemmo mangkèn lemah. Napa? Iyâ, cè' polana kok bâdâ nelpon, Mi, kok sè nelpon kok bâli. Mèlana para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi, mon empèyan mangkèn nèka pas èparèngè lèsan bagus, syukuri. Caranya perbanyak baca sholawat. Caranya perbanyak istighfar dâ' ka Ghustè Allah. Caranya ayo perbanyak zikir kepada Allah. Kenapa? Karena mulut ini ada pertanggungjawaban di hadapan. Èghighiri binè, misalnya biar ta' osa labân binè. Bagaimanapun itu istrimu, ghâllu mon ghighir, sè labân. Sè nomor dua, arapa? Karena istri hakikatnya adalah amanah, titipan Allah Subhanahu. Tapi mon bâdâ binè ghighir, biasalah dong, yang namanya perempuan membanding-bandingkan dengan tetangga sebelah. Mabârâ', Mas, la kowa bangun, Mas. Ya, è budiyân bâdâ waterboom, Mas. Mon ko' bân-bân ma' aghâbây waterboom, ya, jeddhing ta' patè lèbâr, na'. Majâjâ, ya, la umroh aja. Ko' bân-bân 22 taon akabin, Mas. Ma' ghi' umroh, cè' ka Suramadu ko' ta' patè sabbi bân. La teng-mateng mon iki ghulâ ghusè binè. Bâdâ apa, Lè'? Mon bâdâ rè' binè ghighir ngajhi ghâllu. Bacakan sholawat. Ya Habibi. Masih ngosok gini. Ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini. Dek, kenapa sih marah-marah terus, Dek? Aku ini suamimu. Jangan kau banding-bandingkan dengan mereka, Dek. Wallah, cellengnga tang mowa rè, Lè'. Bânnè kèng kennèng celleng ngala' wudhu. Ngala' jeruk kok kajhi. Rata kok kajhi bukit cellengnga. Tapi Allah kita beri kekayaan kan kok. Tapi andai saja Allah memberikan kekayaan, apa yang kau minta, Dek? Jangankan cuma rumah berlantai satu, lantai tiga, Dek. Demi Allah aku bangunkan. Lift, Dek, dan di belakangnya ada kolam renang. Dinci RJ, Dek. Bâ, ini ghâbâyyaghi nèka kolam renang, ta' neng budi. Iyâ, Dek, pun kau balik. Agar kamu tidak lagi jauh-jauh mandi ke sungai. Akan saya lengkapi garasi-garasi mobil. Fortuner, Pajero, Rubicon, Land Cruiser, Ferrari akan saya hadirkan untuk kamu, Dek. Untuk kamu. Mèsem sè binè. Bilâ jika? Nyaot lagi, "Iyâ, ta' tao bilâ." Ngoso'-ngoso' polè ghâllu sè binè. Iyâ, mu ai. Ya daya mumajat, ya imamal kiblataini. Bisa, Bu Hadra? Ya, salat, coba, Bu. Coba sih, kau mana, Bu? Ayo, lagunya dia, Salawat Jibril. Mbak mon paya, iyâ, bân sè pidato kok. Allahumma shalli ala Muhammad. Coba cek, cek. Adanya. Sallallahu ala Muhammad. Bagus. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng, ngèrèng. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, cukup lah, cukup. Ada lagu apa, Bang, sih bisa? Apa lagu kuda yang mana? Deh, Sadar aku, sadar. Deh. Ya, Tibbul Qulub. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo, tepuk ya. Tibbul Qulub. Allahumma shalli. Bisa, ya? Ayo, enga', ayo, mon rosak polè, rosak deh penyanyian. Apa yang lebih lagi? Baca shalawat, bareng. Sadhâjâ sè hadir, moghâ bâbârâs bân Allah. Amin. Sadhâjâ sè hadir, moghâ ghi' palanjhâng omor bân Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ngèrèng, Teh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub. Semuanya. Wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bagus. Arèya ODP dong. Backing vokal. Backing vokal nih, Boy. Tapè empèyan, karena Anda backing vokal, jhâ' nyalip dâri sowara ghulâ. Pas ranjingan empèyan, ghulâ jhughân toju' ghulâ kok. Mari diulang polè, Boy, ya. Kakan, kakan, lah. Kakan. Kakan, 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 kakan. Para hadirin. Tadi lanjhâng omor ghi. Ya, wala nèng la man-nyaman ngèdhek ngabes gitu. Hampir menabu boleh. Arè mun, duh, kata duh, menabu boleh. Mana semangat tapi. Tadi lanjhâng omor ghi. Persoalan kematian adalah sesuatu yang pasti. Kematian itu bukan karena penyakit, itu hanya salah satu penyebab. Empèyan enga' sabbhân ghi teppa'an Covid nèki, seolah-olah kematian mencekam. Pangajiân neng Jhâbâ, Pak, seluruh Indonesia nyaris dibubarkan kabbhi sakalangkong. È Jhâbâ, semua undangan Ki Malik digagalkan. Kenapa? Karena ada aturannya saja, ada social distancing. Palèng bânnya' pangajiân mon è masa Covid, 20 orèng. Habis gagal semua. Saya telepon Ki Musleh. Ki Musleh ini pergi dulu. Dâri roma? Dâri roma, Cak? Ya, ya, Cak, Ki Musleh ini ghulâ. Gagal, gagal sih, tapi pengajian gagal. Tak bisa lah. Orèng dinna' ghâbây neng 20 orèng. Pengajian apa mon neng 20 orèng? Ada social distancing, jaga jarak. Orèng soro maskeran kabbhi. Kira-kira berapa abit deh, Kak? Nggak tahu, jadi Muslim aja sedikit. Mon sampai 3 tahun, dâ' roma deh, Pak. Dâ' onjhângan ini. Iya, dagang embi' bân berdoa. Malah pada dâ' onjhângan. Makin ke Yasin sudah dagang bakso. Malah dâ' order boleh saja. Aduh, lah. Masa rowa. Seolah-olah kematian mencekam. Orèng soro maskeran kabbhi. Enga' ghi? Colo' ètotop, èlong ètotop, sementara kopèng pagghun èbukka'. Masa masker sampè' notobhân kopèng, kan? Padahal jhâ' sakènga virus maso' dâri kopèng, tembus ka colo' bân ka long-èlong. Karena itu satu jalur. Ada social distancing. Jaraknya 1 meter, 1 meter. Apa iya virus kalau lewat udara cuma 1 meter? 3 meter, 5 meter, mesti sap-nyapsap, Pak. Bener apa enten? Bener apa enten? Mestena kalau ada virus corona, emben jhâ' gembira maskeran, Pak. Ngangghuy helm, sudah. Ka pasar, helman. Makin ada, ya? Ka songay, ahelman. Nongko' tas bâto, ahelman. Apolong lagi binè mestè padâ ahelman. Maènga' latu-latu. Tapi ingat bahwa kematian bukan karena penyakit. Tanpa virus corona, tanpa penyakit, manusia pasti mati. Bener apa enten? Karena ajal adalah batas kontrak hidup manusia. Mola dâpa' ka bâtes, bârâs matè, Pak. Terus sakit. Bârâs matè, jhâ' tanya, ma' matè sè bârâs. Berarti dâpa' ka omor. Bhender, mboten? Lempo matè, ta' osa ngantos koros. Soghi matè, ta' osa ngantos malarat. Karena kematian suatu saat akan menjemput kita. Bhender, Pak? Mala sè ros-koros, sè paggun odi' dâ' ngadâ'. Karena jadi dina mon sè koros sè bân malaèkat. Karena makè ta' cabut, matè dhibi' dâggi' gitu. La orèng sè la matè, Pak, tadâ' règhâna, Pak. Iyâ, mon ghi' odi' molja, Malik. Ka bârâ' ka tèmor èpatwal. Yang jadi pejabat ka bârâ' ka tèmor èpatwal. Mon presiden dâtengnga ka sèttong pesantren, ke suatu tempat, sajjhâm jalan raya dikosongkan dengan polisi. Sajjhâm, bro. Sepi juga. Ghulâ tanya sebentar, apa di Jember, Mak, Pak Cik? Maaf, Kiai, ada presiden mau lewat. Ma' ta' notop nga' rèya. Bos, sè diaspal, ya, se-Indonesia gitu. Bos, jadi kok ta' diaspal sekali semua ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, ghi' odi' molja. Tapi ketika kematian menjemput dirinya, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dari tanah Adam èdhâddhiyâghi. "Wa fiha nu'idukum," ke dalam tanah manusia akan dikembalikan lagi. Bener, bener? Orèng mon matè ka'dinto bener. Mon matè ka'dinto bener. Ma' ta' patè yakin, ya? Dia coba ke pasar, mon matè dinna'. Semuanya dipendam. Kenapa? Karena kalau manusia tidak ada roh, mon piyan pon ècabut rohnya, Anda berarti mayit, tidak lagi manusia. Mayit itu apa? Lihat, itu bahasa Arab. Mayit itu artinya bangkai. Bangkai itu apa? Batang. Semakin lama, semakin membusuk tubuh manusia. Bau manusia ini mati. Yang bisa menyimpan aroma bau bangkai hanya tanah. Dengan kedalaman yang ditentukan oleh agama, bhendem, Mas. Buru ta' ngontab bau. Tapi kalau mati karena dimutilasi, buntu' ka karong, buntu' ka dus, sabâ' ka gembreng, pasti akan ketahuan. Kenapa? Karena aromanya membusuk manusia itu. Paham lagi? Itulah nasib kita. Pas larangan sapè, kan, mon matè. Mon sapè, wallahi, ghi' bâdâ sè dhemming-dhemming matè. Kolè'en sapè maju, Pak. Sakilo 35.000 kolè' sapè. Kan èbelli maghi matè. Mon sampèyan matè, sèra sè mellè kolè' dhiyâ? Dhiyâ bhâi hadra kolè' dhiyâ. Abu sakalèyan duwâs bâdâ sè. Sokona sapè mangkè ta' pernah sapatuwan, Pak. Kaos soko ta' pernah sapè. Bâdâ, na', sapè sè kaos soko? Iyâ, mènta 17-an. Asapatuwan, iyâ. Posa' bân caladdhong. Tapè sapè mon matè, Pak, kettok kokoda sapè sè bânnya' caladdhongnga, ghentong è pasar, laris terjual habis. Kenapa? Karena kokot panèka la dhâddhi ghighil. Campor bakso, bakso ghighil, campor soto, soto ghighil. Ento' campor bakso, empos-pos kokot nyaman. Sampèyan tokang pos-pos aja mulai. Coba sè adu sepatu benar. Makè dal sandal biar bersih. Coba mon matè coba kettok, Pak, ghentong. Ghentong è pasar, uji nyali. Uji keberanian. Papolong bân tokoda sapè. Kemma ghârus tokoda sampèyan bân tokoda sapè. Mon ta' buru bân sè adhâghâng satu-satu. Hilanglah kemuliaan kita sebagai manusia. Colo'na sapè, Pak. Makè la bânnya' jhâilâ. Makè colo'na sapè dhiyâ bânnya' jhâilâ, aosengngan bân arè, tapè sapè èbelli, kerrat bibirra sapè, rebbus, itu bisa menjadi cingur. Campor rojhâk, rojhâk cingur. Jhilâna sapè mon èkettok, paghentang, ghuring, itu namanya bestik lidah, separuh lidah 80.000. Larang colo'na sapè. Napa sampèyan ma' ngabâs colo' ghulâ? Sè ta' nyaman pangabâs sampèyan. Colo'na Ki Malik. Makè la èonjhâng ya' ka Kalimantan bâri'. Panjhennengngan sè bâri' ghulâ nèka. Besok, 2 hari lagi saya di Jakarta. Ada banyak alumni-alumni Cangaan, Pasuruan, termasuk Dalwah dan Salafi, nyenggol ghulâ di Jakarta. Pulang langsung ke Banyuwangi. Dari Banyuwangi pindah polè, tanggal 2 ke Lampung. Ka bârâ' ka tèmor paju colo'. Tapè coba Ki Malik mon matè. Engkerrak bibir Ki Malik. Rebbus. Dhâddhi cingur. Campor rojhâk patabâr ka dhiyâ bilâ andina. Ya, congor Ki Malik, congor Ki Malik. Sapa sè ngakan? Arè colo'na kèyaè ta' paju, Pak. Napa polè colo'na biyân kabbhi, Pak. Kok ma' sè ngabâs tang colo', Pak? Colo'na biyân abâs kèya, Pak. Mana tang di' mero sè abâs colo'. Bunto'en sapè, ekornya sapi. Makè apolong bân jhâlâtong, loh. Tapi kalau sapi èra'-kerra', ekornya rebus, itu bisa menjadi sop buntut, makanan favorit di berbagai macam restoran. Kalau di Malaysia namanya sup ekor. Apa, bâ? Ghulâ ka Malaysia, èonjhâng ka Cheras, ka Pahang, ghulâ èonjhâng neng Kayu Ara, Damansara, pa' arè èberri' canai molo bisa. Canai teh tarik, canai teh bâk-bâk tabu. Awak bawa ke kedai, saya bilang, "Aku bawa sop buntut, carikan sop buntut, aku suka." Ya, iyâ, ghulâ neng kassa. Enga', enga', bhunten Upin Ipin. Betul, betul, betul. Tadâ', sampè' ka Kuala Lumpur, kota besarnya. Di Petaling Jaya, di Kuala Lumpur. Tadâ' sop buntut, ma' bisa tadâ'. Cok kota besar, mangkana la nèko menu, nèko, Pak, nèko menu, bânnè sop buntut dikasih. Sup ekor. Ghulâ ngoca', "Ini ada." Ghulâ ngoca', "Ini ada." Terus awak bilang sop buntut, awak nih sup ekor. Kamu bilang buntut, ini ekor. Boh. Mateng madeteng jadi. Iyâ, buntut ekor è padâ. Jadi keluar masih cacaman, lari pengkak, ulah lapar. Masya Allah. Ternyata satu kerak è kassa nèka, Pak, segini ibu, Pak. Tello kerak, tello potong, 75.000. Nèng tello'an, tello kerak nèng gini. Mahal, loh, bunto'en sapè. Maaf, Pak. Empiyan kan bâdâ kèya bunto'en, kan? Èlem sarong jârèya. Apa ta' tao, empiyan? Bâdâ kan enga' mikir, eh? Coba balik ke budi, jadi. Asli bunto' sedikit ngajul ka adâ'. Karena terbalik, mon dâri sapè bulun bâbâ, mon sè empiyan nyangsang ghi' bâdâ è attas. Kan terbalik, ya. Coba lakè'-lakè' mon matè coba ra'-kerra' jârèya enak. Palèng dhâddhi toko kerra' dhin empiyan palèng. Ya mon sè rajâ, lèma kerra' berarti dhin empiyan. Ya mon sè cè' rajâ, ennem kerra'. Sabâ' ka tobung, patabâr ka orèng, ya, sop buntut, sop buntut. Sapa sè ngakan? Cè' kita èkella dhin empiyan celleng bâtto, Pak. Artinya apa? Allah tidak melihat ketampananmu. Allah tidak melihat kecantikanmu. Dalam hidup, Allah tidak melihat pangkat jabatan yang kau miliki. Allah tidak melihat harta kekayaanmu. Tapi yang dinilai oleh Allah dalam hidup, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah? Almarhum Saladin dan almarhumah Misjani, Ibu, mudah-mudahan amal baiknya diterima semuanya. Selalu dosa-dosanya mudah-mudahan diampuni oleh Allah. Termasuk juga bhuju' bilâ, sè abâbât tana kanto kabbhi. Mudah-mudahan perjuangan beliau abâbât kanto nèka, mudah-mudahan diterima bân Allah. Salawat lagi, kita berdoa. Salawat yang ada itu. Gini lagi ya. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah, salatullah. Bisa. Ayo, siap. Ah, teguh. Aku bisa, menurut saya teguh dia. Kalau tak ada suara, yuk. Allahumma shalli ala Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Ini resepnya mandi, ya. Apa namanya? Salaful Mustafa. Tanggal 23 ini, At-Taufik beserta Syubban Muslimin saya gabung di rumah saya. Saya siapkan 2 hektar tanah penuh, saya beli lagi 2 hektar, 4 hektar, khusus para muhibbin pecinta Rasul. Sya'ban akan kami hadirkan Az-Zahir di rumah saya. Jadi, ghulâ mon hadran ini seneng. Bhândhâi, walaupun 100 juta, 100 kredit, bhândhâi. Semua saya hadirkan di situ. Jadi, tenang, anteng. Kenapa? Jihir panitia ini. Jadi, tenang, bâdâ begging lagi ya. Ngghi, wan para rabu, silakan itu bisa. Moga-moga raja mampat, ngghi. 1 jam 20 menit saya ceramah. 1 jam 10 menit. Dinah lajung ta' osa repot-repot kok. Engko' ta' osa ngakan. Engko' langsung ngakan. Dimma? Ka rèya. Pakambhân, lho. Satèya kok neng Sentul Daya. Sentul Daya. Dhâddhi ta' osa repot-repot ya, muncul kok. Mbak, ampun, siapaghi nasè' ya, balik, Masya Allah. Banyak cara lain lah untuk membahagiakan dia. Dhâddhi, mon la kok ta' bisa ngakan, ya pikir deh, jadi, ya, masalah. Cek, ya, macam kok dari Jawa, kok mulai jadi, ya, ghântè'è matana, bâdâ è ruwet, yo. Pikir-pikir dari segi, ya, jadi. Ini kita coba dulu. Kita ketemu di Surabaya. Ada undangan kami di Surabaya. Situ Topo, Pucuk, siapa deh ya? Ada lagi kemudian di dekat ini, di dekat Galaxy Mall. Ghellâ' rentar kan kok dia. Bani juga, Bujuk juga. Jadi Surabaya ini banyak hall-hall Bujuk makin. Karena banyak orang-orang Madura makin alako bekerja di Surabaya. Di Pakuwon City. Jadi balik di situ nanti. Ghulâ alhamdulillah, Pak. Ghulâ papaju penting Madura. Ka Bandung, Madura, Situ Topo. Neng Gedung Sate neng Antap ini. Lo kok mogok tukar kacur bahasa Bandung, itu Pak Madura itu mana? Ka Malaysia, Damansara, semuanya Kayuara itu adalah orang-orang Madura. Di Kalimantan kemarin, baik barat Ketapang ghulâ, Pontianak, Banjarmasin, sampai ka Kalimantan Timur, Madura sè mapaju ghulâ. Dhi' bhâreng ghulâ mon ghâgâ, mon èonjhâng ka Mekah. Di Jeddah ada tiga lokasi. Ternyata IKAMA, Ikatan Keluarga Madura di Arab Saudi. Madura polè. Dan neng kamma nèka neng KJRI. Ghulâ pidato di Kakia. Ghulâ pidato nèka kenal ya, pon menara Tower Zamzam itu. Dekat sudah dengan Ka'bah. Ghulâ pidato ya, APUH, sè ngonjhâng ghulâ, Asosiasi Penyelenggara Haji dan Umroh se-Arab Saudi. Èonjhâng ka Riyadh, Madura. Sè mapaju ghulâ nèka Madura. Alhamdulillah. Luar biasa. Bân ghulâ dhibi' Madhurâ, Pak. Masa ghulâ bân ta' Madhurâ bân emba ghulâ rèng Jhâbâ? Ta' mungkin. Dhâddhi ghulâ dhâddhi. Mangkana ghulâ fasih Madhurâ, di mana-mana saya bawa bahasa Madura. Dhâddhi ghulâ mon neng Mekah, makin neng Mekah, mara, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Salamnya beda. Salam sèttong dârâ dari Madhurâ. Madas. Madhurâ asli. Ini kan neng asli. Makin neng Sampit, tetep salam sèttong dârâ. Ini kan. Pon, main-main ka compo'. Dhâddhi ghulâ mon èantar ka ghânèka, entar ka bân Jember, ka Situbondo, Bendebasa, ingat Abdul Malik Sanusi, tarètan dia. Jangan bilang kiai ka Kiai Malik, kok di tarètan, Malik Sanusi, entar ka compo'. Wallah, ghulâ senneng. Assalamualaikum, Kiai Malik. Saya punya homestay, tempat para tamu. Dan dubes bisa. Saya buatkan rumah dia. Saya buatkan pendopo-pendopo. Lengkap dengan kolamnya. Ada napa, biar lengkap, free, biar bebas biaya penginapannya sini. Kadang-kadang ghulâ. Ada rawon, soto, mie goreng, lengkap, cek. Banyak yang ghânteng, ya, dan buku. Anu, nah, sesuatu ini, pengen ghulâ. Main-main ghulâ. Kalau seneng, ghulâ. Pon, nggak nih, baik. Kurang lebihnya kalau nyo'on sapora. إن كان لي خطأ عفوا كثير. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam.